وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم، وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Hafiz Ansari ibna Muhammad Fathur Ridwan. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Ar-Rayyan ibna Harri Hasbi. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi azwajina wa dhurriyyatina wa la tadurrahum wa waffiqna wa iyyahum li ta'atika warzuqna ya Allah birrahum. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman واحشرنا بزمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Mudahan jadi anak nang saleh. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد، صراط الذين أنعمت ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: والعامي, bermula orang-orang yang awam, يفرح بالخوض في العلم, mereka itu senangnya berbicara masalah ilmu tanpa suka mengamalkan ilmu tersebut. إذ الشيطان يخيل إليه. Dan alasan pertama, syaitan itu menghayal-hayalkan, membisik-bisikakan kepada orang awam, أنك من العلماء وأهل الفضل, bahwa engkau itu urang yang berhak bapander karena ulama dan orang yang baisi kalabihan ilmu. Rasa berhak bapander lalu katuju dan suka. ولا يزال يحبب إليه ذلك. Terus-menerus iblis dan syaitan menanamkan cinta dan ketuju kepada orang awam, ذلك، ذلك الخوض, bapander terlalu banyak masalah ilmu tanpa berpikir mengamalkannya. حتى يتكلم في العلم بما هو كفر. Kadang-kadang saking bapander terus masalah ilmu, kadang-kadang penderannya itu membawa kepada kekafiran. وهو لا يدري. Dan inya nang bapander kada sadar. وكل كبيرة يرتكبها العامي, dan tiap-tiap dosa besar yang dilakukan oleh orang awam, فهي أسلم له, itu kalau dipikir-pikir lebih menguntungkan, lebih selamat, min an yatakallama fil ilmi la siyama fima yata'allaqu billahi wa sifatih. Dibanding inya bawani-wani bapander masalah ilmu padahal kada tahu bujur. Apalagi yang dipander masalah katuhanan. Takutnya kena kafir, takutnya kena zindik. Hingga urang nang berbuat dosa lawan urang nang bapandir masalah tauhid dan makrifat tapi kada ahlinya, selamat nang berbuat dosa tu, inya ikas dosa aja. Amun bapander nang ini bisa bakafiran, bisa zindik. Jadi mamander masalah napa ilmu itu ada urangnya dan ada kitabnya. Ya kah? Oleh karena itu guru-guru itu berpesan kalau babuka majlis bakitab. Jadi kada kita nang bapandir. Iya kah? Nah, lebih-lebih nang dipandir ini masalahnya ilmu nang bahubungan lawan katuhanan. Takutnya bakafiran. Baik bajinah sama sekali daripada kafir. Aslamu lahu, itu lebih selamat daripada kafir. Atau mencoba-coba bepender nang sorang kada tahu menahu nang membawa kepada kekafiran. Nah, oleh karena itu handaklah kita kaya urang bahari. Pemulaan sama sekali, pemulaan sama sekali ini ilmu adalah diamalakan. Jadi kadada karangan-karangan tu kadada. Masing-masing maingkuti lawan amalan. Jadi bab syukur ada di awak masing-masing. Bab sobar ada di awak masing-masing. Bahkan semua ibadah yang disuruh oleh Allah dan Rasul itu ada di awak masing-masing. Timbulnya karangan karena ada ilmu nang sasat, nang masuk, mulai masuk. Akhirnya ulama-ulama bahari berpikir, kalau kada dikarang, takutnya kena berkembang nang sasat ini. Akhirnya dikaranglah kitab-kitab, terutama masalah tauhid, oleh Abu Mansur Maturidi, Abul Hasan Al-Asy'ari. Ya kan? Hingga terus menerus turun temurun. Ulama-ulama bahari mengarang mereka kitab tauhid. Itu pun kena fitnah. Ketika bubuhan palasipah yang sasat yang mengatakan alam itu qadim. Alam itu qadim, jar inya. Alam itu, makhluk itu, ujar inya, menggiring Tuhan. Bila Tuhan ada, alam ada jua. Nang kaya begarak jeriji, begarak cincin. Dibahaslah oleh Ahlu Sunnah wal Jamaah bahwa itu kada betul. Lalu dikaranglah kitab-kitab Ahlu Sunnah. Penderan-penderan palasipah nang sasat dibuat mereka dalam karangan mereka. Maksudnya mereka membuat ini salah, ini kada bujur. Lantaran dibuat kata-kata palasipah itu dalam karangan mereka, akhirnya ada nang maubah-ubah. Sampai kesannya nang mengarang ini umpat palasipah. Sampai kaya itu kesannya. Akhirnya terkenalah fitnah Imam Fakhrur Razi. Dikira sidin membahas itu membela dengan palasipah. Hah? Dan ulama-ulama yang lainnya. Itu pintangan tauhid. Pintangan tasawuf. Ulama besar Abul Mawahib Asy-Syaikh Asy-Sya'rani pun mengarang bab tasawuf. Kenapa? Karena memang parlu dihitam putihakan ilmu tasawuf ini. Yang asalnya itu ada di awak masing-masing. Biar kada dikarang, itu anu ilmu nang praktek ke praktek, praktek ke praktek. Tapi lantaran sudah kemasukan nang sasat-sasat, lalu ditulislah nang bujur. Itu gin sidin kena fitnah jua. Dikurangi urang, ditambahi urang karangan sidin. Ada beberapa kitab sidin yang setelah itu menjadi sasambatan urang sidin. Akhirnya ditulis lagi oleh sidin dengan tangan, lalu itu yang dikeluarkan, kemudian dibaca oleh jagau-jagaunya ulama di zaman sidin, maka nyatalah menandatangani ulama-ulama bahwa ini kitab benar, kadada salahnya. Adapun yang itu adalah diubah-ubah adanya. Nang handak membela nang bujur nih. Nah, akhirnya lalu timbullah karangan-karangan. Jadi dasar pertama sama sekali itu amal, kadada kitab, kadada. Al-Quran itu gin asalnya dihafal, kadada ditulis pang. Cuma setelah rapat besar menghasilkan pemahaman, Nabi pernah berucap, hendaklah menyampaikan yang ada kepada yang akan datang. Termasuk di situ pahamannya Quran harus ditulis. Mun kada hilang kena. Matian nang hafalan, siapa lagi nang tahu di Quran? Lalu ditulis. Kaitu jua kitab timbulnya ta. Nah, kitab-kitab pulang banyak pulang nang sasat. Oleh karena itu, hendaklah kita Wah, bapander masalah ilmu, jangan tutup. Ini umpatan jua. Akhirnya ya nang maubah hukum ta. Apalagi masalah tauhid. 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 Maka umpat-umpat jua bapander. Iya nang tasalah. Iya kada bujur karena kadada maambil dari kitab yang mu'tamad dan mu'tabar. Terus, wa innama sya'nul awam, hanya sanya gawian nang bagus lawan urang nang awam, al-isytighalu bil ibadati. Imbah dapat ilmu, baamal, selesai. Iya kah? Iya kah? Adapun masalah hukum, itu nang ahlinya bapander. Mereka bapandernya nassan, ada dalilnya. Kitab ini, kitab ini, kitab ini. Kenapa harus kitab ini, kitab ini, kitab ini? Karena kada kawa melewati ulama. Kada kawa langsung maambil Quran dan hadis. Kada kawa. Harus dan wajib lewat ulama bidang hukum. Oleh karena itu, apabila ada masalah, ulama itu rapat bacari nas dan dalil. Nang ahlinya yang mencari nas dan dalil. Nang beolah nas dan dalil itu nang ahlinya tentang Quran dan hadis. Lalu kitab ini begini-begini, kitab ini begini-begini. Kadada orang bahari itu Qurannya ini, hadisnya ini langsung kadada, pasti ulama. Oleh karena itu, cirinya ahlu sunnah wal jamaah memakai ulama. Ciri. Jadi, artinya cirinya ahlu sunnah wal jamaah bermazhab. Apabila kada bermazhab, kadada ciri. Datu Kalampayan mazhab Imam Syafi'i. Terkhusus di Kalimantan Selatan banyak nang bermazhab Imam Syafi'i. Imam lain Imam Maliki, imam lain Imam Ahmad bin Hambal, imam lain Imam Abu Hanifah. Ampat inilah ulama yang diberi Tuhan kelebihan kawa dan sanggup memaham Quran dan hadis. Kawa mereka sanggup dengan kekuatan nang diberi Tuhan, yaitu kapintaran. Dikaranglah oleh mereka kitab-kitab yang pendapat mereka itu dituangkan dalam kitab tersebut. Terlahirlah mazhab Imam Syafi'i. Artinya, ini baibadat lurung ulama yang dinamakan Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Umpat situ. Nang kita ini bungul, kada tahu, memaham Quran kada bisa, memaham hadis kada bisa, ada nang ahlinya, umpat. Siapa mereka nang di bawah ini? Ya, lahirlah Ibnu Hajar, Syekh Ramli, Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Mereka-mereka ulama-ulama besar yang dianugerahi oleh Allah. Kita maumpati haja lagi, kada bisa maulah hukum lagi, maumpati. Oleh karena itu, Sabilal Muhtadin, Datu Kalampayan, berkata Imam Nawawi, berkata Imam Rafi'i, adalah pendapat sidin. Kadada lagi, menggiring aja lagi. Telah berkata Syekh Ramli, telah berkata Ibnu Hajar Al-Haitami, dan lain-lainnya. Di dalam Sabilal Muhtadin, karangan Datu Kalampayan. Artinya kadada pendapat itu dari sidin. Sidin maambil dari guru besar Syekh Sulaiman Kurdi. Masalah itu sampai beliau bergelar dengan Tuan Al-Banjari itu. Nah, ulama-ulama nang kaya ini matian, basisa uulamaan, nang kada lagi maambil kitab. Ini kada lagi terdengar Tuhfah, Nihayah, kadada, Mughni Muhtad, Al-Minhaj dan lain sebagainya, Fathul Wahhab dan lain sebagainya, kadada lagi. Kenapa? Inya merasa kawa langsung memaham Quran dan hadis. Ini kemudian ngomong dan ngomong. Akhirnya takutnya merubah hukum. Lebih-lebih nang dibicarakan ilmu tauhid. Pada akhirnya sasat dan manyasatakan. Nah, oleh karena itu, betapa besar perjuangan ulama yang memperjuangkan agama berdasarkan kebenaran. Kitabu sunnatin, kitabu sunnatin, ijma'un wa qiyas, arba'atun adillatun bila iltibas. Kitab, sunnah, ijma'nya ulama, dan kias, inilah dalil lengkap. Ini dalil yang harus lengkap kaya itu. Maka mulai bawahlah berjalannya dalil. Jadi mudah-mudahan terus-menerus ulama itu ada. Ulama yang ahlu sunnah wal jamaah. Ya, mencetak urang sugih gampang, mencetak pejabat gampang, mencetak ulama, nah ini. Nah, kita nang sudah dapat ilmu, tinggal beribadat aja lagi. Kada usah baulah fatwa hanyar, fatwa modern. Fatwa nang bahari-bahari jua. Kalau pang berubah, Habib Abu Bakar Gresik, kenapa jadi orang hebat dan mulia? Karena nuruti urang bahari. Kada baulah anu jalan hanyar, kada. Habib Luar Batang, Habib-Habib yang lain, pasti mereka menuruti urang bahari nang sudah bujur. Nah, menuruti urang bahari ini lalu dapat bujur, lalu bakaramat hidup. Ini malalain dari urang bahari. Malalain. Wal imanu bima warada bihil Qur'anu. Dan bila ada fatwa yang didapat di dalam Al-Quran, kada usah banyak takun. Wal imanu, langsung inggih pun. Kada usah dulu nang betakun, kanapa, ada apa, kanapa, ada apa, timbul kena bingung. Walau di luar akal. Walau di luar akal. Ujar Quran gawi, gawi. Ujar Quran jangan, jangan. Habis ai. Ditafsirkan oleh Nabi, ditafsirkan oleh ulama. Siap laksanakan, habis ai. Wat taslimu bima jaa bihir rusulu min ghairi bahsin wa su'alihim an ghairi ma yata'allaqu bil, wa su'aluhum an ghairi ma yata'allaqu bil ibadati su'u adabin minhum. Dan taslim, taslim tu menerima dengan apa yang didatangkan oleh Rasul tanpa ada membahas sedikit jua pun. Biar kada masuk akal. Nah, ini kita ini ya kadang-kadang utak kita ini pakai utak. Nah, ini ngalihnya. Utak pakai utak. Jaka utak pakai ilmu, ranai. Ini utak pakai utak. Bemalam pun, bemalam pun. Siapa? Habib Basirih. Urang Penganten beelang handak maambil berkat. Badapat lawan sidin malam nih. Besalaman minta doa, handak bulikan bepadah, bemalam pun, bemalam pun. Jakanya diasi selesai. Min ghairi bahtsin, jangan dibahas-bahas. Kenapa, ada apa, kada usah. Sudah, jaka bemalam, bemalam ai sudah. Tang dikarasinya, iya tadi utak dengan utak tadi. Mbah, bujur jua pang. Bemalam lo dah Habib kada kawa baapa-apa. Ini pakai utak lah, bujur jua. Baik bulik ke rumah, kawa mandi wajib. Kan itu bahasanya sederhana banar. Ini nang diangkat ke permukaan pandiran sidin bemalam pun, bemalam pun kada dimengerti. Habib Nuh, Singapura. Urang handak belayar, belang pada sidin dulu detik-detik handak belayar. Makani sidin, minumi sidin, cuma mau makan sidin, makan ai. Bib, saya mau berangkat, Bib. Makan. Makan ai. Minum. Tuntung bepender, bulik ai. Kapal sudah berangkat. Kada sangkal jua, ya sudah, kada apa-apa jua. Sakalinya kada lawas datang berita kapal nang berangkat tenggelam di tengah laut. Nih, beistilah mahalangi. Beistilah mahalangi. Makan sidin. Bib, nak berangkat, makan. Kita kada ngerti itu. Nah, Allah lebih dari itu. Al-iman wa taslim. Dan setelah diperiksa isinya larangan dan perintah, dasar cucuk jua lawan akal, lawan penelitian. Kada sampai banar ai akal kita bahari di zaman teknologi balum canggih. Imbah diitihi, sakalinya bujur. Jangan bejina, jar Tuhan. Sakalinya dasar membawa penyakit. Jar habar tah, jangan makan babi karena di situ ada napa? Nah, diteliti bujur. Jangan makan ular kalau ikam nang dimakannya, bujur. Allah, Tuhan nang meolah, Tuhan nang beulah aturan. Walau kadada bahari itu alat canggih, ini orang-orang zaman bahari dengan mudah berkata, "Amantu billah." Saya terima apa yang disuruh oleh Allah. Mun wayahini sawat kada baiman lawan Allah, kada baiman lawan Al-Quran, asa kada madai. Canggihnya teknologi tu handak mentes bujur kada penderan Quran tu nyaman. Zaman wahini mentesnya. Zaman bahari mana ada tes-tesan. Kadada tes-tesan. Bajalan mulai Makkah ka Madinah pakai batis, mbah tu dibantu oleh unta. Nah, mun handak talaju pakai kuda. Ini Rasulullah Isra Mi'raj. Harusnya lawas, ini sekejap. Bah, ngalih beiman zaman bahari. Ngalih, kadada akal, kadada utaknya. Tapi ada nang beiman, harat banar lah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sahabat-sahabat Nabi yang lain. Berarti kan utak mereka itu sudah harat pada komputer. Komputer, apa? Komputer. Nah, kada bisa nyambat. Harat pada komputer. Kenapa? Kawa beiman. Bahkan Sayyidina Ali itu bilanya kasyafnya, Jibril datang, "Assalamualaikum," salam jar sidin. "Unda umpat batakon, bujurkah nyawa ini pintunya ilmu Rasulullah?" Ujar Nabi kaitu jar sidin. Karena Nabi suah baucap, "Nabi gudangnya, unda pintunya." Oh, kalau kaitu ja laki-laki nang datang tadi unda batakon, wayahini nah, di mana Jibril? Cakangi sidin ka atas, kadada, ka bawah, kadada, ka kanan, ka nyawa urangnya jar sidin. Ha. Artinya tambus ka aras. Ayo, alat apa nang kawa melihat ka aras? Ini memori di dalam kepala kita ini mun cucuk anunya harat pada komputer. Harat pada komputer. Talinga nang ini mun cucuk harat pada komputer. Muntung ini mun cucuk, ni banyak kada cucuknya. Badusta, manyumpahi urang, nyambati urang, iya hang. Hang. Sayyidina Umar asik bapander, "Ya Sariyah, al-Jabal, al-Jabal." Muntung sidin kawa mamanderi tentara nang dikirim sidin nang hatang perang, dan tentaranya tu mendangar suara Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Muntung urang kada konslet. Muntung kita ni banyak konsletnya sudah lo, camuh. Talinga urang kada konslet. "Yarhamukallah," jar sidin. "Siapa Wahin?" "Amiral Mukminin." "Tu urang di sana," jar sidin. Wahin inya baca alhamdulillah. Han, talinga nang kada konslet. Napa amalan supaya kada konslet nih? Hah? Nang sunat-sunat digawi. Han, kita ini nang wajib aja tatinggal. Nang kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, nang sunat digawi. Kita subuh malayur. Jam 7, bimbai lawan bini baduha. Napa bini baduha, sorang hanya basubuh. Digarak bini mucil dimapa? Atau dua laki bini jua sama. Jam 11 basubuh. Jadi wudu subuh sampai ka juhur kada sing batalan. Ha. Wa su'aluhum an ghairi ma yata'allaqu bil ibadati su'u adabin minhum. Bermula manakuni ulama dengan pertanyaan nang kadada hubungannya lawan agama, ya ilmu, ya ibadat, su'u adabin minhum. Itu kada bagus adabnya. Zaman bahari tuan guru ditakuni nomor buntut. Lain jalurnya. Mana sidin tahu di buntut? Saking itulah zaman tuan guru didatanginya. Ulun umpat batakun guru lah. Anu, nomor buntut malam ni keluar berapa? Sangit sidin. Cucuk ai sangit, urang kada bagus batakun buntut. Ah, kaitu guru ai jar, apa yu amalan nang bagus lawan ulun amun pian manyangit ulun manakuni buntut? Salawat, ujar sidin. Berapa kali guru sehari? 100, jar sidin. Buliknya. Bulik tembakakannya 100. Inya apa sambatan guru? Han, kada bebungulan lah. Kadada hubungan guru tu lawan buntut tadi. Dihubung-hubungakannya. Kada baadab, iyalah. Nah, kada baadab. Oleh karena itu, kaya di masigit tuh, urusannya baibadat lawan bailmu. Kadada bajualan di masigit situ. Bila di masigit tuh bajualan, kada baberkat habis ai. Masigit tu sagan baibadat. Bahkan bila baurusan kaduniaan wara, nah, di masigit, maka Tuhan gugurakan amal ibadahnya, yakni pahalanya. Han, baapa jua bedum di masigit. Masigit tu baibadat, nuntut ilmu, itu ja. Ibadat, nuntut ilmu. Pokoknya nang gawian bagus-bagus saja tuh di masigit tuh. Papacaran dalam masigit. Han, dimapa? Sunyi. Di higa lawang masigit, kadap. Membawa ai pacar. Han, beciuman. Gonol dosanya tuh, rumah Tuhan. Dilicakinya lawan ciuman. Ih, jaka kawin. Ikam bapacaran, baciciuman, bajajapaian, jaka kawin. Asli nyamannya. Ah, bujuran tuh. Kadada jujurannya lagi, guru ai. Akhirnya biarpun anu sadikit jujurannya kada papa jua, nang penting ulun tarimanya nitu nah nang iya. Batu pang guru jar. Nah, imbah itu serah nyawa ai. Nyawa handak baciuman kah lagi, handak baulah anak kah lagi. Halal. Ning ini balum ada SIM. Surat izin menjapai. Handak bajajapai. Iya kan? Pernikahan dini kada boleh. Dina pang mun nikah. Dini kada boleh, dina pang. Terus perzinahan dini dibolehkan. Hah? Duduk lakian lawan binian batatai, bajajapaian di sekolahan. Apa itu? Urang mun pernikahan dini dilarang, nang maulah nikah dini itu nah dilarang jua. Jangan sungsungakan badapat lakian binian. Ini disungsungakan badapat lakian binian. Hah. Gotala, gotala, gotalu. Gotalat. Maulah. Maka kakanakan SD wahini lah di HP-nya tuh pelem laki bini minta downloadakan lawan tukang HP. Ayo, malam no melihatinya. Ah, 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 ah. SD, SD. Tahu sudah jikir anu napas. Ayo. Kawannya duduk di sekolahan bibinian. Ayo. Nang bebiniannya ni pulang tahu pulang dijikir napas. Hah? Ah. Hah, kena. Jikir napas nang buan hu hu. Ah. Allah. Ah, kena. Akhirnya SMP kada ada nang bujangnya lagi. Nah, bejinah dini. Dipikirakan jua nang jinah dini ini nah. Sungsungi ja kawin, bujuran tak. Ikam munnya sudah umur 80 hanyar kawin, lambat jua naiknya. Tuha sudah. Amun sungsung ni kan kawin no, lagi hapuk-hapukannya lah, Beb lah. Umur 7 tahun tuh nikah sudah. Iya kalo. Nah. Lawan pulang penyakit nang mene tetahan tuh kadada. Mene tetahan. Nya bila mene tu tetahan penyakit. Nah, lalu ada wadah nang cagar menabung nih. Babini. Sungsungi. Mun sudah tuha umur. Cuy, lihat urang nikah-nikah tuha tu mana? Nang sikung begawi, sikung begawi. Pulang nih. Nang laki begawi, nang bini begawi. Mana dah? Bekasih sayangan, kadada. Malam bedapat, sikung uyuh, sikung uyuh. Maulah anak gin bebayanya aja. Mas tutut tutut dah. Lawan awak rengkot jua sudah. Tuha. Cula di anum kawin. Ah, terasai nyamannya betutui. Ini sudah umur 70, hanyar kawin, apa nang ditutui? Menghidupakan aja pakai apa, dipanasi dulu. Agama tu bujur sudah. Ya kalo, "Man istata'a minkumul ba'ah." Nah. Ya ayyuhas syabab, kan? Wahai urang nang anum-anuman, Adalah Nabi menyuruh, wahai urang tutuhaan. Dah, anum-anuman. Syabun, syabun tu bahasa Arab, sabun tu apa? Sabun. Umur berapa sabun tu? Syabab. Umur berapa sabab tu? Bahasa Arab tu. Man istata'a minkumul ba'ah, barang siapa kawa ba'ah, kawin nih, falyatazawwaj. Yalah, lakasi nikah, jangan belalambat. Bilanya kita betakun kepada ulama masalah yang bukan ilmu dan ibadah, itu jahat adab. Yastahiqquna bihil maqta minallahi azza wa jalla. Berhak mereka itu dengan jahat adab tadi marah daripada Allah. Wa yata'arraduna li khataril kufri, dan menyurung diri mereka kepada kemungkinan bahaya kafir. Mahual, munnya guru menerangakan, mahual, kada bakapiran lah. Nang disampaiakan sidin bujur, ikam hual, pas bakapiran. Wa huwa kasu'ali sasatid dawab an asraril muluk wa huwa mujibun lil uqubah. Seperti orang yang menggaduh binatang di kerajaan, nang maurus binatang, kuda, tu kan anunya, apa, tunggangannya raja-raja, ya lah, kuda, unta, inya maurus. Lalu dia bertanya-tanya tentang masalah rahasia nang di kerajaan, wa huwa mujibun lil uqubah. Itu sama kada baadab dan melazimkan dapat siksaan dan hukuman. Nya kita ini ada nang boleh tahu, silahkan bertanya. Ada nang kada papa, kada tahu, baik jangan betakun. Ada nang kada harus tahu sama sekali, jangan betakun-takun. Pikirakan dulu bila handak betakun tu, unda ni bulihkah tahu, harus sajakah tahu atau kada bulihkah tahu. Bujur kah jar unda betakun nah, guru tu kawin pulang. Misalnya nih, misalnya lah bujur kah jar guru ni nih, sidin nih kawin pulang, kita bependeran. Sebenarnya pertanyaan itu, haruskah kita tahu sidin ni kawin kada? Kada harus tahu, urusan sidin. Sesuatu nang kada harus tahu, kita handak tahu, tu ngarannya manggaduhi hal ehwal urang. Kada papa jua kada tahu, kada termasuk rukun iman jua tah. Nya ada nang bulih haja tahu, ayu ha betakun-takun. Mun ha kada harus tahu, kada papa ai kada betakun. Atau kada bulih tahu, jangan betakun-takun. Urang nang menggaduh kuda betakun-takun rahasia kerajaan, baapa? Iyalah. Kadang-kadang kita ni katuju banar melewati batas. Ya Allah. Nang kada harus tahu, handak tahu jua. Kenapa yu guru tu kaitu? Kenapa yu guru kaitu? Ah, kenapa gerang? Nyawa kada harus tahu. Nah, jaka nyawa harus tahu, berhak nyawa bertanya. Apalagi nyawa kada bulih tahu, betakun jua, tu ngarannya menggaduhi hal ehwal urang. Bujur kah? Nah, tu nang nyaman memaham aja tu, nang ngaran menggaduhi hal ehwal urang kayapa caranya? Nang kada harus tahu, handak tahu. Nang kada bulih tahu, handak tahu. Dan munnya kada papa kita kada tahu, kada papa kita kada tahu, jangan betakun jua, baapa jua mangalihi, anu, menyakiti kapala. Kada papa jua tah. Iya lah. Nah. Tapi ngalih ai nang dasar muntung bore katuju menggaduhi hal ehwal urang tah. Dasar. Muntung ni kada betata. Pokoknya itu tadi pang. Inya bila menggaduhi hal ehwal urang, inya nang bedosa. Itu aja. Inya nang bedosa. Apa jua? Nya ada jua pulang kesah ni nang perlu tahu urang ada, nang kada harus tahu ada jua. Kesah betutui di ranjang nih. Kada harus tahu urang. Lalu kita kesah-kesahakan lah. Itu ngarannya kita bore. Nang kada harus tahu urang dikesah-kesahakan. Nah, nang kada harus tahu jangan betakun-takun. Tapi itulah, mulai zaman bahari, mulai zaman manusia awal ada itu ja, sampai wahini nah itu pang. Nang hiri, nang dengki, nang ya macam-macam ai. Nah, jadi mintu aja, beibadat laksanakan. Bilanya kawa gawi, kalau kada, kenapa yu juhur tu ampat, kenapa asar tu ampat? Betetakun itu sembahyang kada. Ya, kada papa jua kada tahu, nang penting sembahyang ampat rakaat juhur, ampat rakaat asar. Mun tahu kada, alhamdulillah, kada tahu pang kada merusak jua lawan sembahyang. Iyalah. Wa kullu man sa'ala an ilmin ghamidin wa lam yablugh fahmuhu tilka darajata fahuwa mazmumun. Barang siapa batakun dari satu ilmu yang halus dan akalnya balum bisa sampai mamaham kepahaman itu, fahuwa mazmumun, maka pertanyaannya itu kada bulih dulu. Nya ada nang kada harus tahu, ada nang kada bulih tahu. Nah, ini balum harus tahu, dah bila suruh urang gawi ja dulu. Kena aja dulu keterangannya, nang nyata dulu nang menyuruh ni bujur aja. Allah dan Rasul. Nah, minta ampun, minta ridha ke situ gin dulu. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri ba'da man la ilaha illallah, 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 la ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala qabri fil qubur wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma awsil wa taqabbal waj'al wa hadi sawaba ma qara'nal Qur'anal azim. Wa ma amilna ma fa'alna khair fi hadzal majlis mubarak hadiyatan wasilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimu dzalika wa nuhdihi ila hadratin nabiyina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma amilna wa fa'alna khair wa sairil anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in wa ala ali kulli wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Summa ila أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا، إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الواصلين وصحابة ذلك منا إليهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم واجعل الجنة مثواهم ومأواهم. اللهم اجعل لهم بناء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وسترا لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وحجابا لهم من النار، ونجاة لهم من النار. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحمهم رحمة عامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. رسول.